Pemirsa, hujan deras disertai angin kencang yang melanda daerah istimewa Yogyakarta menyebabkan kanopi drop zone yang berada di sisi selatan stasiun Tugu Yogyakarta roboh. Setidaknya, 5 unit mobil mengalami kerusakan akibat insiden tersebut. Hujan deras disertai angin kencang terjadi di daerah istimewa Yogyakarta, mengakibatkan jatuhnya kanopi drop zone di sisi selatan stasiun Tugu Yogyakarta pada Kamis 4 Januari 2024. Siaran pers manajer Humas DAOP 6 Yogyakarta melaporkan, setidaknya 5 unit mobil mengalami kerusakan ringan akibat runtuhnya kanopi. Tiang penyangga patah, tak mampu menahan derasnya air hujan yang disertai dengan angin kencang, sehingga mengakibatkan kanopi anjlok dan menimpa sejumlah mobil. Tidak ada korban jiwa pada insiden tersebut, sementara kerusakan yang dialami pelanggan akan ditanggung oleh pihak KAI Group. Dua mobil, ya, 3 mobil, 4 mobil, dan ini HRV, dan lumayan lama. Masih dari seputar kota pelajar, sebuah andong ringsek pasca tertimpa pohon saat sedang melintas di jalan. Dari rekaman video amatir yang beredar di media sosial, terlihat pohon tumbang menimpa tepat pada bagian atap andong. Ya Allah, iki sakit janane karo Pak Pusire, ya Allah. Alun-alun andong tibanan wis ringin jarane. Dari daerah istimewa Yogyakarta, Agus Yuliantoro, IGTV melaporkan. Pemirsa, ini di stasiun Tugu roboh itu, sangat berbahaya, roboh. Hati-hati yang pickup tuh roboh itu, sangat berbahaya itu. Stasiun Tugu ini, hari ini roboh. Banyak korban tuh tertimpa itu, hati-hati kawan. Tuh hati-hati itu, roboh itu, stasiun Tugu Yogyakarta. Nih, jangan pickup di dalam, meroboh itu, banyak korban.